My people, I get this message for Joy Sakani. I get this message for Joy Sakani. Make una help me share this video to Joy Sakani. This life, person dey use respect to dey do something. You understand me? So try to put everything wey be say you dey do for respect, so that at the end, you no go come be a bad habit to you. Yes, e no go come be bad habit to you. My people, I greet you all according to your time, place where you are watching me from. And remember, I humble self, latest Aproko News TV, aka Endurance CY Gist. Like this video and share. Subscribe to my YouTube channel, latest Aproko News TV. God bless you as you do so. My people, I see video wey be say somebody dey share am to me, and I see this video as okay. Let me quick come and talk about this video. You understand? I no dey against you. Say maybe you no get money, you can come online, come ask for favor. Yes, e normal. It depends on individual. You understand me? So not that they just the team wey you dey always go dey meet, they just finish helping you. They look the way they be say you dey, that is, you dey complain about finance. They carry ask, they give you. You understand? The second one, you just still come out. The video wey be say they share to me, say they make they come help you do your father burial. Person dey put respect for something, Joy. You understand me? So person dey put respect for something. No be bad thing. They just finish helping you. Money wey be say people wey be say e donate for you for the other side, na collabo na they do. They team up, do am for you. Where you still go so, some people from there donate, come join the one wey be say where you for come cry out, they still help donate for you. At least still try. Let me tell you, all fingers are not equal. Live your life the way e be say it pleases you without you know. See, you see, poor man no get problem o. Na only rich man dey get problem. Poor man no get problem. Any eye e take see life, e go take am. You understand? They just finish helping you. They don rent house for you. You suppose to work hard than for you to bring another thing. Come be like say maybe na market, or you dey try to dey siphon money from all those people. Those people labor, they suffer before they make their money. They dey suffer before they make their money. They just finish helping you carry house. You say you lost your father. Ah, my condolence to you. You understand me? So, but use respect. You dey do content creator. You dey try, put effort, put effort. Even though today now you cry come and they donate 10 million for you. If the day wey e go remain 1 million or 800,000, na the same cry you go still come again, because the thing don master you. The thing don master you. During the time wey e be say una take get that content wey una dey do, now I start to dey shout say make una no spoil these people with money. Make una no spoil these people with money. Now Joy don dey come out now. Don dey come out say make una dey do, make una dey, na so her father just kpai, make they wan do burial for their father. And they just finish carry house give you. Joy, take am easy. Take am easy. Make nice, they no look, no make them look stupid. People wey dey help you with those money, no make them look stupid. Say they no know wetin be say they dey do. No make them look stupid. Like this life, everybody get a problem o. Everybody get a problem. Because the way you come dey talk am now, na say today now, you wan do your father burial. Tomorrow now, you go still come say na so you wan do this one. Wetin you need now na fans wey go help you dey watch your video, make you get money from there, so that tomorrow, get am for mind. All those people wey dey give you money so, tomorrow they go come beat you put. They go drag you put. You cannot satisfy everybody. The time wey they go take call you, make you come debunk some kind thing wey be say they know or they dey doubt about, you say make you close that area. Na that day you go offend them. So stay your own. Stay your own. Stay your own. If you have any problem, look for Lord of Lemon. Look na your boss. Look for Lord of Lemon. Explain this to am. I need your assistance. I need your assistance. You just lost your father. You carry house. You no get anyhow you fit. As based on say I know say I no come here say you no see something for me. With respect, with respect, Lord of Lemon go still give you anything wey you get. That coming outside to come dey do say make una come donate money for you, come dey do this one. E look say maybe those people, e come be say na mugu. Anytime una take cry come out, dem go just run follow una. This one go, una go run. I no really understand. This Europe wey we be say we dey, wey we dey so, expenses wey e dey here, e no dey Nigeria. At least make una still dey try. Make una dey try, make una no take them as fool. You understand me? So make una no take them as fool and put respect for everything wey you dey do, Joy Sakani. Put respect. Too much of something is bad. They donate for you when Lord of Lemon dey coma. They donate for you when you wan do birthday. They donate for you when you say you get belle. They donate for you now. Come even reach the time wey you take carry house, they donate for you. Now, after 2 weeks, when they take carry house give you, not even reach 2 weeks, you cry come and say your father, you wan do burial. You wan do burial, say you need assistance. If na all those people wey e be say they wan use their platform donate money for you, now they dey tell you what to do. Use sense. Why? Because tomorrow they go beat you put. They go beat you. You be woman of yourself. Use sense. Create the way you dey do now. Dey post every day. Wetin you dey do? Even though na food you dey eat, post am. Post am. Any life na jejeje. Anybody, you know how many of your mate there for that Nigeria, they no get where to rest their head. You know. So you still get where the manage give you. Suffer dey maintain am without you no carry wetin, you no carry person matter come put for say you come on come donate money. The day when you wan pay for the house now, because 1 year, I believe say na they go rent for you. The time when you go say you wan take up pay for the house now, you go still call for them. This time around for you to work hard, also fast. This time, maybe be say you yourself go still take dey gather money this time. Go find small savings for another year wey you wan pay for ground. Stop, no dey come out come dey ask them money again. They don still try for you. I believe say many of those people, shame no let them tell you. They will not tell you. But ear when you hear am, no good. That is why I came out to speak my mind. Yes, so I came out to speak my mind because they're not going to beat you tomorrow. Where you go say person no advise you. Tomorrow, those people will still beat you. You first use all those people as godmother. They beat you. Now and me, I make you understand. Say second journey, e not too good for anything when you be say they dey do. This now the second journey. Now you dey for their life now. You have to use sense. If not, the shame and disgrace. Do you know why you be say you never too get shame and disgrace? Why? Because area never calm. They still dey drag each other, drag Mary, drag Lemon, drag this. And area never calm. Try make you at least get, just get little little respect for anything wey you dey do. You are free to ask money. You are free. Who get make they give you? But they just finish helping you now. They just finish helping you. Think about it. Think about it. I don't say make they not give you, but for your own, make you at least get respect for yourself. Social media, no permanent friend, no permanent enemy. The day when you go laugh with them, you be their friend. The day when they go tell you what to do, you not do, you be their worst enemy. Now that time they go take come for you, say, upon everything wey they do for you, upon everything wey they do for you, how dare you? How dare you turn my offer down? How dare you disrespect me? You not gonna be like say you can't commit yourself today. You're not supposed to come out. Say your father kpai. I not say na painful thing, but they just finish helping you now. I make video, about three video I don make because of you now. Tell Lord of Lemon to support you. Make you take funny today, make you take at least if na one thing you buy for this thing, make say no problem. Make they just make that one just still help you. Because me, I know say na money to buy everything now you dey find. That is why you bring your father. You no fit value your father. You no fit value your own father. That is why you get the mind to bring her out to use her to collect money. No, they no dey do that kind of thing. So my people, now the video when I see, I say make I come talk put. Please make una share this video. I no hate you. I no get anything against you. Where you go take get your self-respect tomorrow? Na me I dey. When you go take get your, where at least tomorrow you be big girl on your own. You understand me? So you be big girl on your own. You supposed to be, no, if not be condition, you supposed to dey with man for house. You supposed to dey under man. If not be say girls of nowadays, no one dey carry head down. Supposed to dey under man as a wife material, as a fiancé and all. So Joy, no dey come and come dey do all those kind of things. You understand me? So no dey come out. Also try and Nigeria na this thing you can go. No, no be only you come gather person, you make una come dey do comedy. This thing you can enter market, ask question. You can ask, so far you, at least when you post, you dey get the view. Can enter market, if na two people na you ask question, forget the embarrassment wey you wan get for there. Forget the embarrassment wey you wan get. Even though they slap you, na content na you dey find to go. See the other guy wey dey be say anywhere he go, say him dey find person wey he wan knack am. Him dey find person wey he wan knack am. After he don see say that one, person come for up, you say na joke o, na joke o, na prank. See camera. That one, the man go dey run dey go. Maybe he get wife or he get girlfriend. Make you no go lose the relationship. Dey run, you no be money matter. You still come post am. Na so you enter street, do one or two things. Do one or two things. You no mean say una no come correct, come add drama, una no go, you no see something post. You can enter street, the post. So na wetin be say e dey happen, I say make I come talk put. Joy, take am easy with online people. Take am easy with people wey e be say they dey try to support you. The more you dey bring more different different things, you dey drive them away. You know why Mary? You know why Mary? No, nobody fit do Mary anything. Mary never come out one day come tell you say I need support. Apart from when he wan start he broadcast say he need support, he need support, anything. And as he dey need that support, as Mary dey need that support, na so she still, she's inside there, she still go rent house give one woman like that. You understand? That is why all these things wey be say dey go on now, and so I donate money, I no donate money. Mary no come out come beg you one day. You use your mind, as you use your church mind, you wait for God to bless you. But you now dey come out all the time, all the time, all the time, all the time. So e no clear, Joy. Okay? God bless you all for watching, my people. Share this video, like and leave your comment. Bye.